siamo noi. Bravo, Giulio! Bravo, Giulio, bravo, Giulio, falso! Falso, vai, tu, falso! No, no, Alberto, falso! No, no, falso, dire, dire, ma falso, vai! No! Giulio, Giulio! Dai, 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 fuori, fuori. Simo! Bella. Bene, va bene, Giacomo, metti a posto! Yes, oh! Dai, Vince, dai, Ver, Ver. Go, go. Vince, Vince, porta fuori! Hop! Siamo! Non calcia! Alza Turi, alza Turi, veloce! Lascia, lascia, capo. Dai, dai, no, vai, no! Oh, Filippo, basta tornare indietro, giochiamo mai! Lascia, lascia, no, no, stai. Lascia giocare un po' di... Vai, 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 con la palla verde, andiamo, eh! Bravi, raga, bravi, raga! Guarda secondo, guarda secondo! Bravo, Mecchi! Che mezzo qua, Bianco! Ancora lì, Pippo! Vamo! andare, capo! Andiamo, andiamo, avanti, andiamo! Aperto, aperto! Andiamo! Sergio, Sergio libero. Ponte, ponte, Tami, adesso. Oh! Basso! Ci sei, Sergio, ci sei, ci sei. Bravo. Sopra! Barriera, Arciro! Tommaso, vieni, Barriera. Vai, Poggi, Bianco, via, Tommaso. Sì. Ok, ho detto chi deve stare in barriera. Via, sei barriera. Bianco, Bianco, sei barriera. Tommy e Bianco sei prima. Oh, barriera, dai. No, Fede sul primo, poi secondo va Bianco, terzo via, ok, sì, va bene. Sono già disposti, vai a marcare. Non troppo, poco. Andiamo ancora, andiamo! Vai, vai, spazio! Diego. Dai che andiamo, dai che andiamo! Sì, sì ancora, occhio qui in mezzo, Bianco. Oh. Dai che andiamo, dai che andiamo! Dai che andiamo, dai che andiamo, sì, sì ancora. Dai che andiamo, dai che andiamo, sì. Dai che andiamo, dai che andiamo, sì. Dai che andiamo! Sì, sì qua, sì qua! Occhio qua in mezzo! Mani, tieni. No, no, ma tenete le mani, eh! Andiamo lo stesso, sai? Lascia, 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 lascia! Scarco, su, Scarco. Forza, va.